يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Цудухьа дикача Ӏамалаца из юкъе хьоаеш, дуӀа дича Дала дуӀан жоп луш хилар, дуӀан жоп далара из гарга хилар дувцаш хьадисаш даьхкад, Элчангара хьадисаш даьхкад, صلى الله عليه وسلم. Царех цаӀ да вайна массанена дукханена хеза да из, гӀордаьнна хьадис да из. Бухарийс, Муслима дийца цӀена хьадис да из. Ибн Ӏумара вайна хьадийца да из, Ӏумара воӀо, Даьла раьза хилва царна. Тайп-тайпара риваяташ долаш. Лоацца аьлча, цу хьадисага Элчано вайга хьаяхар фуд, صلى الله عليه وسلم, тхьовра хьалха хиннача замашка хинна кхо саг вувц пайхамаро. Шул хьалха хинна кхо саг ва йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Уж арабаьнна царна наькъа уж болча хана, бийса яккха аьнна, моттиг лахай цар, цхьа чагӀар кораяь, цу чагӀара чу нийсбеннаб уж. Пещера чу нийсбеннаб уж. ТӀаккха ераш болаш цхьа чкъар ӀотӀаена, ераш арабала беза моттиг цхьа чкъаро дӀакъайлар йоах. Мохк кхера ӀотӀабена, из выход дӀакъайлай. Да, дӀататтача, хьататтача хӀама хургдолаш хиннадац, хьадда орца дац, лоам, аре ара. ХьагӀараш биса. ТӀаккха аьлар цар йоах, хӀама хургдац цунах, вай Даьлагара деха ца дехе, кхы Дала орца дац вайна. Даьлага хьоастадала деза вай, Даьлагара деха деза вай. ХӀаранечо ший даь дика хӀама хьоадеш, из юкъе дехкаш, Даьлагара вай, вайшта гӀо дехаргда вай. ХӀаравар дуӀа де волавелар царех йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара хьалхарчо дуӀа дир йоах. Эггара хьалхарчо дуӀа дир йоах: «Я АллахӀ, цхьан хана болхлой бар са, оттабаь болхлой бар са, хӀама хьаде», аьнна. Царна доагӀаш дола хӀама со дӀаденна ваьлча, царех цхьанне шийна доагӀар хьа ца эцаш, дӀавахар из йоах. Шийна доагӀаш дола хӀама хьа ца эцаш. Вокхар хьаийцар, цу цхьанне хьа ца эцаш дитар. Из дӀавахачул тӀехьагӀа цо дитача хӀамах аз, из рузкъ, цо дита рузкъ аз юха хьалеладаь, цунах пайда хьа а баь, дукха цох беркат хилар сона йоах цо дитачох. Дукха хьайбаш, ялат, кхыдар, дукха рузкъ хьасовдаьннад, Дала беркат даьд цунна цох. Цхьа ха яьлча, из уже дукха рузкъ хьахинна, из беркат цунна хьахиннача хана, из хьатӀавера сона из саг, тхьовра аз хьона дита хӀама хьада са, аьнна. ТӀаккха ер да-кх аьнна, дӀахьекхар аз йоах, шортта рузкъ латтадир йоах, ер да-кх Ӏа сона дитача хӀамах хьахиннар, ер да-кх аьнна. ДӀавала, аьлар цо йоах, сох кхарда ма кхарда, аз хьона дитар кӀезига хӀама ма дацар, из хьада са, аьнна. Со хьох кхардаш вац, е Ӏа дитача хӀамах хьахинна хӀама да, е деррига дӀадахьа йиш йолаш ва хьо, аьнна. Из деррига из рузкъ лохьадаь, гулдаь дӀадихьар цо йоах. Даьла духьа ма даьдий цо из. Цунна ший дар дӀаделча ваьнна ма варий из. Цудухьа йоах цо, я АллахӀ, йоах цо, дуӀа ду цо. Аз даь долаш дола хӀама бокъонца цӀена Даьла духьа бакълувш, из хьа духьа из хилар, хьох кхераш, аз даь дале, укх е тхона тӀакхача, е бала дӀаайбе тхона тӀера, аьле, дуӀа ду цо. Из цо аьлча, из чкъар кӀезига хьа меттахьара йоал из йоах. Ну, дӀаарабала йиш йолаш хилац хӀаьта, кӀезига мара меттахьара ялац. ТӀаккха шоллагӀчо дуӀа ду, шоллагӀчо: «Я АллахӀ, да-нана, ха яха да-нана дар са, цу даьга-наьнага чӀоагӀа хьожаш, царна гӀулакх деш вар со. Аз деш хинна долча хӀамах дар сарахь, сай балха хинна со чувеча, айса дӀа а вахе, цу хьайбашкара шура хьа а яьккхе, царна дӀачуяхье, царна из шура мел яьчул тӀехьагӀа мара, е сайна а, е сай дезалашта а пхьера даа тацар аз, уж хьалха баьхе мара. ТӀаккха цхьан бийсан гайра со, цхьан сарахь гайра со чу ца воагӀаш. Чу воагӀаш а сай шура хьа а яьккха, со дӀачувахача, са да-нана тхьайса бадар. ТӀаккха царел хьалхагӀа е сай дезал шура дӀаяла а ца ловш, уж царел, уж хьалха баха, е уж сомабаха а ца ловш, сай даьца-наьнаца лерхӀам болаш. Лаьттар со, уж хьасомабаллалца дукха ха яьккхар аз, цхьадолча риваяташка са халаца лаьттар аьнна, са тасаца лаьттар аьнна. Бераш делхаш а, напагӀа из пхьера дӀадехаш бераш делхаш а. Я АллахӀ, аз даь долаш дола хӀама са даьца-наьнаца дика хилар, из аз хьа духьа даь дале, хьох кхераш аз даь дале, е тхона, е тхо шийна чу болаш бола бала дӀаайбе тхона, аьнна, аьлар цо. Из дуӀа дир цо Даьлага, хьаставалар из, кӀезига дӀа меттахьара яьлар из чкъар. Ну, дӀаарабала йиш йолаш хиннадир тӀаккха. ТӀаккха кхоалагӀчо дуӀа дир. КхоалагӀчо: «Я АллахӀ, цхьа гаргара саг яр са, сона чӀоагӀа дукха езаш. Цхьан риваятагахь маӀа сага кхалсаг кхы дукха езаргйоацаш тайпа, из кхалсаг езаенна вар со из. Цунга сай хьашт кхоачашде аьнна, са воча хӀаман, са бӀехача хӀаман аз тӀайийхар из, сона жоп даланзар цо. ТӀаккха цхьа ха яьлча, цхьа со гуто кхаьча, цхьа чӀоагӀа хьашт долаш сона тӀайийхар из кхалсаг, из са гаргара саг. Согара хӀама деха кхы яха моттиг йоацаш, сона тӀайийхар из, согара хӀама деха аьнна. Цо дийха хӀама лургда аз, аьлар аз, динараш. Согара дийхадар цо, из динараш аз лургда хьона, аьлар аз, бакъда вайна юкъе из хьашт аз кхоачашдергдолаш дола хӀама хилийта деза аьнна. Хьарам хӀама дийхад укхазангара. Кхы яха моттиг йоацаш, йиша еха йолаш, кхы де хӀама доацаш, мегаргда аьнна, аьлар цо, йоах, ца йоалаш мегаргда аьнна. Цунна из динараш цунна дӀа а денна, со цунна дӀагарга вахача, йоах, цу кхалсаго аьлар сога, йоах, Даьлах кхерац хьо аьнна. Хьакъ доацаш дола хӀама хьайна, ца доагӀаш дола хӀама хьаэца Далла гарга Даьлах кхерац хьо, Даьлах кхера аьнна, аьлар цо, йоах. Из цо аьлча, юхакхийттар со. Даьлах кхера вайна юхакхийттар со, из динараш дитар аз цунна, Даьла духьа юхакхийттар со, йоах. ТӀаккха йоах цо: «Я АллахӀ, из аз даь долаш дола хӀама Даьла духьа аз даь дале, из хьа духьа из дале, хьа юхь ловш, хьох кхераш аз даь дале, е тхона тӀабена бала дӀаайбе тхона», аьлар аз. Чхар хьа меттахьара яьлар, моттиг хьа мукъа яьлар царна, цигара арабаьнна дӀабахараш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.